Ta non kesengji atum abang ta hemprek hangvekji pu abang ningje dak ke. Angkrak dokok masi siksak chet, seta practice abang siksak chetlo. Seta MoU tok si kechesong chesong pen monit thilo. Hele ke amu kecho pen thilo. Hala hemprek aphan apasiksak nangtum abang pen ke chibong halatum nangpithi thilo. La-an pen kelarsi, monit avi aphi pen achethe pen kelarsi, Memorandum of Understanding pu ketok. Dak ajakong vanlo, tangka nangbatlo, council aman apeng nangbatlo, party pu asong pensi ithursi, laso hemprek hang. Lason aparty aphan pidang pu abang ke nelitum ta kroi thekthedet. Ya kethek eri atum si nang suggest lo, laso party abang pidak si non party kethek lam. Hala abang nelitum ta, o thekthedet lo si, la-an akam klemtang party aphan lo si, lake turphit po. Turphit lo lake. Alo. Next vangthulo pulote, Karbi Anglong hemprek kehang pu abang avedet, hang abang avedet. Non ke kesengji pu along ta pidak nang pu ta kipu seta dak hemprek alam ningjeji. Nelitum theklong ke. To ningje non, ningje non, lale kaprek alam seta ASDC phipelo. ASDC phinolo. Ta non kesengji atum abang ta hemprek hangvekji pu abang ningje dak ke. Atum ta aphan ta pulo joint movement klem nang. Keseng ong lake democratic adet apot nangtum sengde pu itum nangpudunlo. Hala abang. Keseng ong, methane itum nangdunlo. Itum ke registered political party si klem. Pen lake MoU tokvek, council aman pebatvek, post aman pebatvek, party si itum keklem. Hala song thun si. Te itum ke hala dak chitur kangpun amat hadak nanglun thurgi pu abang ke. Hala gune lu nang hemprek hangji hanghe pu.